מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ס"א עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ס"א עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה. כהן הדיוט לא ישא את איילונית. א כהן הדיוט זאל נישט גיין חתונה האבן מיט א איילונית. איילונית איז א פרוי וואס ווי זי ווערט עלטער זעט מען אויף זי די נארמאלע סימנים וואס א מיידל האט האט זי נישט. און אין אנדערע ווערטער מען ווייסט קלאר זי גייט נישט האבן קיין קינדער. און אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, דו אלס כהן טארסט נישט חתונה האבן מיט זי, אלא אם כן יש לו אשה ובנים, אויב האסטו א צווייטע ווייב פון זי העסטו האבן קינדער, אדער לאמיר זאגן דו האסט שוין קינדער, און די מצוה פון פריה ורביה האסטו שוין יוצא געווען, דעמאלטס געזונטהייט, וועסט נעמען די איילונית, גיי זי נעמען. אבער סתם אזוי זאלסטו וויסן, דו ווילסט נאר נעמען אן איילונית, זאלסטו וויסן ס'איז אסור פאר דיך. די גמרא גייט אויך אדורכרעדן וואס פשט די כהן, די כהן איז עפעס אנדערש ווי א ישראל? אויב די געדאנק דא וואס לכאו' דאס משמע ס'איז נאר אלס פריה ורביה, וואס גייט מיר אן יא כהן נישט קיין כהן, לכאו' פאר יעדעם וואלט געדארפט זיין די זעלבע דין, אז די משנה זאגט מען כהן הדיוט דארף איך טאקע פארשטיין פארוואס. אבער לאמיר גיין צו נאך א דין. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט אונז, אף על פי שיש לו אשה ובנים, רבי יהודה קריגט זיך און ער זאגט זאלסטו וויסן, יא איך ווייס דער כהן האט שוין א אנדערע ווייב, ער האט שוין קינדער, זאלסט וויסן נאך אלץ לא ישא איילונית, ער טאר נישט חתונה מיט א איילונית, שהיא זונה האמורה בתורה. די תורה זאגט מען דאך פאר א כהן, אשה זונה וחללה לא יקחו. זאלסטו וויסן א זונה קענסטו נישט נעמען. און רבי יהודה האט געהאלטן זאלסטו וויסן א פרוי וואס איז א איילונית, זי פאלט אריין אין די קעטעגארי פון זונה. און פאר דעם, דו וועסט יעצט גיין חתונה מיט א איילונית, לאז אפ די מצוה פון פריה ורביה. דו טארסט נישט נעמען קיין זונה, אויב אזוי זאלסטו וויסן א איילונית קענסטו נישט נעמען. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, אין זונה אלא גיורת ומשוחררת ושנבעלה בעילת זנות. ער זאגט, דו ווילסט וויסן וואס מיינט א זונה? נישט קיין איילונית, זי איז עפעס א זונה? מען וועט באלד זען פונקטליך וואס מאכט א זונה וואס נישט. אבער דאס איז זיכער זאגן חכמים, א איילונית דאס איז נישט קיין זונה. אז דו ווילסט וויסן וואס איז יא א זונה איך דיר זאגן, אז דו האסט א גיורת, זי האט זיך יעצט מגייר געווען, איך ווייס עפעס וואס איז געווען פאר די חתונה, איך ווייס מיט וועלכע גוים זי האט געוואוינט, דאס איז א זונה. א שפחה. זי איז געוואוינט פארדעם מיט גוים, וואס איז געווען א שפחה? מסתמא איז זי געוואוינט מיט א עבד פארדעם. דאס מיינט א זונה. אדער סתם א פרוי גייט וואוינען מיט פרויען וואס זי טאר נישט וואוינען מיט זיי. עס האבן דאך א גאנצע ליסט פון עריות. דאס מאכט א זונה. אבער איילונית דאס מאכט נישט קיין זונות. און פאר דעם זאגן חכמים זאלסטו וויסן. דער כהן ער וויל זי נעמען, און ער האט שוין א צווייטע ווייב, צו ער האט שוין קינדער, so מצוות פריה ורביה דאס איז נישט קיין פראבלעם, איז געזונטהייט קענסטו נעמען די איילונית. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי. אמר ליה ריש גלותא לרב הונא, דער ריש גלותא האט געזאגט צו רב הונא, מאי טעמא, וואס טוט זיך דא? פארוואס זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, דער כהן קען נישט נעמען קיין איילונית? און לכאורה די סיבה איז, משום פריה ורביה. מסתמא די ווארט איז, ער ווייסט דאך מיט זי העט נישט האבן קיין קינדער, דער מענטש גייט דאך חתונה האבן צו אויפבויען א שטוב, מקיים זיין די מצוה פון פריה ורביה, און אז דו ווייסט קלאר דו האסט א איילונית זי קען נישט האבן קיין קינדער, נו, איז פארדעם פארשטיי איך קען איך נישט חתונה האבן מיט זי. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, אפריה ורביה כהנים הוא דמפקדי וישראל למפקדי? ס'איז עפעס נאר א ציווי פאר כהנים? די מצוה איז עפעס געגעבן געווארן צו כהנים? יעדער האט די זעלבע חיוב, יעדער האט די זעלבע מצוה פון פריה ורביה. און מילא ווען די משנה הייבט אן זאלסטו וויסן, די כהן ער טאר נישט נעמען קיין איילונית, אה, וואס? פריה ורביה? דאס וואלט געווען א פראבלעם פאר יעדעם איינעם. און פאר דעם וואלט די משנה געדארפט זאגן, זאלסטו וויסן, א איילונית מיט זי קען מען נישט חתונה האבן. איז אמר ליה, האט ער אים געענטפערט רב הונא זאגט צו דעם ריש גלותא זאלסטו וויסן, משום דקא בעי למיתני סיפא, דו ביסט גערעכט, זאלסטו וויסן לעולם די משנה רעדט נישט דווקא צו א כהן, די משנה רעדט אויך צו יעדע ישראל, גיי נישט חתונה מיט א איילונית, א חוץ טאמער דו האסט שוין חתונה געהאט מיט א צווייטע ווייב, א חוץ דו האסט שוין קינדער דו ביסט שוין מסודר, געזונטהייט קענסטו נעמען די איילונית. נאר פארוואס די מעשה דערמאנט די משנה יא דאס ווארט כהן? תירוץ איז ווייל איך וויל ארויסברענגען די point פון די סיפא. וואס רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט אונז, אף על פי שיש לו אשה, רבי יהודה קריגט זיך דאך, און ער זאגט זאלסטו וויסן, כאטשיג וואס ער האט שוין א צווייטע פרוי, אדער ויש לו בנים האט שוין קינדער, נאכאלץ זאגט רבי יהודה לא ישא איילונית, זאלסט וויסן דו מעגסט נישט חתונה מיט א איילונית פארוואס שהיא זונה האמורה בתורה, פארוואס ווייל זי איז א זונה, און ווי די תורה זאגט מען דאך די כהן דו טארסט נישט חתונה האבן צו א כהן. צו א זונה, און פאר דעם זאגט ער, זאגט רב הונא, דאזונה כהנים הוא דמפקדי, וישראל למפקדי, און וועגן דעם משום הכי קתני כהן, היות די גאנצע ציווי נישט חתונה מיט א זונה, דאס איז נאר געזאגט געווארן פאר כהן, א ישראל מעג חתונה האבן צו א זונה, די ישראל מעג נישט חתונה האבן צו א ממזר, אבער די מאמע די זונה מעג יא חתונה האבן, און פאר דעם, די דין פון רבי יהודה פאסט נאר ווען מען רעדט פון כהנים. איז פאר דעם הייבט מען אן די משנה זאלסטו וויסן איך רעד דא פון כהנים, זאלסטו וויסן א איילונית איז א פראבלעם, אבער באמת איך מיין נישט דווקא לאיילונית צו א כהן, צו יעדע ישראל איז דאס א פראבלעם, האסט א מצוה צו מקיים זיין פריה ורביה, און אז דו גייסט נעמען א איילונית וועסטו נישט קענען מקיים זיין די מצוה. אבער איך ברענג די כהן ווייל איך וויל ארויסברענגען די point וואס רבי יהודה מאכט אז א איילונית האט א דין פון א זונה, און א זונה איז נאר א פראבלעם כלפי א כהן, וועגן דעם הייבט אן די משנה זאלסטו וויסן, די כהן זאל נישט גיין נעמען א איילונית. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב הונא זאגט רב הונא, יעצט מאי טעמא דרב יהודה, וואס איז טאקע אויב אזוי די טעם פון רב יהודה, פארוואס האלט ער אז א איילונית זי האט א דין פון א זונה? און אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט אכלו אכלו ולא ישבעו, הזנו ולא יפרוצו, און פון אים האט ער געלערנט זאלסטו וויסן כל ביאה שאין בה פירצה אינה אלא בעילת זנות. ער האט געהאלטן א ביאה וואס קען קיינמאל נישט צופירן מען זאל זוכה זיין צו האבן א קינד דערפון, דאס מיינט נישט דווקא איך מוז זיין די עידזש אפילו איך בין שוין א אלטע מענטש און די פרוי האט זיך גענומען שוין אלט זי קען נישט האבן קיין קינדער, אבער technically דאס וואלט ווען געקענט צוברענגען צו א קינד, אזא ביאה דאס איז מותר. אבער די מינוט וואס איך זאל מאכן עפעס א ביאה וואס איך ווייס קלאר ס'קען קיינמאל נישט ארויסקומען קיין קינדער, נישט קיין חילוק וועלכע עידזש נישט קיין חילוק וועלכע מצב מ'איז, קיין קינד וועט קיינמאל נישט קענען ווערן קענען געבוירן ווערן פון דעם, זאלסטו וויסן דאס ווערט אנגערופן צו א בעילת זנות. און פאר דעם זאגט מיר רבי יהודה זאלסטו וויסן, דו כהן, יאך ווייס דו האסט נישט קיין פראבלעם פון פריה ורביה דו האסט שוין א צווייטע פרוי, דו האסט שוין קינדער אלעס איז מסודר, אבער זאלסטו וויסן דו אלס כהן האסט א נייע פראבלעם, דו האסט דאך א דין דו מעגסט נישט נעמען קיין זונה, און היות דו מעגסט נישט נעמען קיין זונה זאלסט וויסן אן איילונית האט א דין פון א זונה, פארוואס? ווייל ביי זי ווייס איך פאר 100% די ביאה וועט קיינמאל אין קיין איין מצב נישט קענען צופירן אז מען זאל זיך דא עפענען דעם רחם, זאל זי אויסקומען א קינד, און פאר דעם זאלסטו וויסן האט רבי יהודה געהאלטן ווערט עס אנגערעכנט צו א בעילת זנות, און פאר דעם דערמאנט די משנה דעם כהן ארויסצוברענגען דעם דין פון רבי יהודה. גייט די גמרא יעצט איבער צו א נייע topic. זאגט די גמרא, תניא רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט אונז, כהן לא ישא את הקטנה. איך האב שוין יעצט געזאגט איין זאך צו וועם די כהן קען נישט חתונה האבן, און אויף דעם וועל איך דיר זאגן נאך א זאך, א קטנה קען ער אויך נישט נעמען. און די שאלה איז יעצט פון וועלכע כהן רעדט מען דא, רעדט מען פון א כהן הדיוט? וועלכע סארט מיידל רעדט מען דא? דאס וועט מען אביסל מבאר זיין אין די גמרא. אבער דערווייל לאמיר עס נעמען פאר face value, די כהן קען נישט חתונה האבן מיט א קטנה. איז אמר ליה רב חסדא לרבה, האט רב חסדא געזאגט צו רבה, פוק עיין בה, זיי דיך אביסל מעיין אין די הלכה, לייג דיך אריין אביסל אין דעם דין פון רבי אליעזר, דלאורתא בעי לה רב הונא מינך, ווייל היינט נאכט רב הונא וועט אריין קומען, ער וועט פרעגן דיך, וואס איז פשט פון דעם דין רבי אליעזר, וואס פשט אז רבי אליעזר פסק'נט אזוי, די כהן מעג נישט חתונה מיט א קטנה, וואס איז פשט אין דעם? און פאר דעם לייג דיך אריין אין דעם, און לאמיר זען וואו דו קענסט ארויסקומען. איז נפק, איז דער רבי געגאנגען, נפק עיין בה, האט זיך אריינגעלייגט אין דער סוגיא, צו פארשטיין פונקטליך וואס איז טאקע דער דין פון רבי אליעזר. און ער איז אנגעקומען צו די מסקנא, אז רבי אליעזר סבר לה כרבי מאיר, וסבר לה כרבי יהודה. ס'מוז זיין, פארוואס רבי אליעזר האט געהאלטן אזוי, ווייל ער האלט ווי צוויי שיטות. ער האלט ווי רבי מאיר, און ער האלט ווי רבי יהודה. ווי מ'וועט שוין מסביר זיין וואס דאס מיינט. און די גמרא איז מסביר. סבר לה כרבי מאיר, ער האלט ווי רבי מאיר, אז איך קען נישט נעמען די קטנה, וואס איז די פראבלעם מיט די קטנה? ווייל דחייש למעוטי. ר' מאיר איז דאך דער וואס האט מורא אייביג פאר ווייטער חששות אויכעט. און פאר דעם זאלסטו וויסן, האט ער דא מורא, זי איז דאך א קטנה. ביי קטנה יעצט ווייס איך נישט איז זי יא א איילונית און נישט קיין איילונית. ס'איז דא א ווייטע חשש אז אפשר איז זי א איילונית. און אויב אזוי ווען די כהן זאל נעמען א איילונית, קען ער דאך זי נישט נעמען. ווייל זי איז א איילונית. פרעג איך דיר ווער זאגט איילונית? נו פיין, איז זי א איילונית. ער האט חתונה מיט זי, זיך אויס, יא. זי איז טאקע א איילונית. וועם שטערט עס? תירוץ איז ווייל וסבר לה כרבי יהודה. ער האט געהאלטן ווי רבי יהודה אויך, דאמר איילונית זונה הויא. און אויב אזוי קומט דאך אויס ווען דו זאלסט נעמען דא א קליין מיידל, און דו ווייסט נישט אין די יעצטיגע מצב איז זי איילונית צו נישט, זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן איך האלט ווי רבי מאיר, יעדע ווייטע חשש דארף איך אויך מורא האבן דערפון. און פאר דעם קען זיין זי איז א איילונית. און וואס שטערט מיך אז זי איז א איילונית? תירוץ איז ווייל איך האלט ווי רבי יהודה, אז א איילונית האט א דין ווי א זונה, די תורה זאגט מיר פאר די כהן טארסט נישט חתונה מיט א זונה, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, האט דער רבי מחליט געווען, לכאורה דאס איז שיטת רבי אליעזר, פאר דעם האט ער געהאלטן זאלסטו וויסן, א כהן קען נישט חתונה האבן צו א קטנה. נאר שטעלט זיך די גמרא און די גמרא פרעגט, וואס? וכרבי מאיר מי סבר לה? וואס איז דאס טאקע אמת? רבי אליעזר גייט בשיטת רבי מאיר? זיי זענען בכלל compatible? זאגט ער והתניא לאמיר דיר ברענגען א ברייתא. די ברייתא זאגט מיר, קטן וקטנה לא חולצין ולא מייבמין. דברי רבי מאיר. רבי מאיר זאגט מיר זאלסטו וויסן, א קטן צו א קטנה, נישטא אזא מושג ווי חליצה. דאס הייסט, סיי טאמער די קטן וויל יעצט גיין מאכן חליצה מיט א פרוי, דאס הייסט זיין ברודער איז געשטארבן אבער ער איז נאך א קטן, ער איז יעצט א קאנדידאט צו גיין מאכן יבום אדער חליצה, זאגט ער זאלסטו וויסן, קטן וקטנה לא חולצין ולא מייבמין. דו ביסט אפשר די ברודער, אבער אין די יעצטיגע מצב ביסטו א קטן, דו ביסט נישט קיין קאנדידאט, נישט פאר יבום נישט פאר חליצה גארנישט קענסטו טון. די זעלבע זאך איז אויך פארקערט, לאמיר זאגן דו האסט א קטנה, האסט א מיידל, זי איז נאך א קטנה, איר מאן איז יעצט געשטארבן, וויל קומען דער עלטערע ברודער, און ער וויל דא גיין מאכן יבום אדער חליצה מיט זי. זאג איך ניין ניין ניין, די ברודער קענסט גארנישט טון די מינוט. ווייל די מיידל זי איז נאך א קטנה, און ביי קטנה נישט דא קיין יבום נישט דא קיין חליצה, ווארטס ביז מען ווערט דא גרויס, איינמאל זיין גדולים דעמאלטס קען מען אלעס מאכן, אבער אין די יעצטיגע מצב קען מען גארנישט טון, אזוי האלט ר' מאיר, דברי ר' מאיר. יעצט למעשה זאגט די גמרא אז אמרי לו לר' מאיר, מען האט געזאגט צו ר' מאיר, יפה אמרת שאין חולצין, דאס וואס מיר געזאגט זאלסטו וויסן, סיי טאמער זי, אדער סיי טאמער ער, איז א קטן, איז נישט דא קיין דיני חליצה דאס פארשטיי איך זייער גוט, און מען לערנט עס אויס פונעם פסוק, תורה זאגט אונז איש כתיב בפרשה, די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן, ואם לא יחפוץ האיש, דארטן רעדט מען דאך פון חליצה, אז די מאן וויל נישט גיין מאכן יבום, און פאר דעם זאגט זי זאלסטו וויסן, די מאן וויל נישט טון חליצה, זאגט מיר אבער די תורה די ווערטער ואם לא יחפוץ האיש, די מאן וויל יעצט גיין נישט וויל נישט מאכן יבום, נאר וואס, ער דארף יעצט גיין מאכן חליצה, איז פאר דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן איך לייג אריין דאס ווארט איש, ווייל דער וואס גייט יעצט מאכן חליצה דארף זיין א איש דארף זיין א גדול, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען ער איז נאך א קטן, דו ביסט נישט קיין קאנדידאט פאר חליצה, ווייל די תורה אינעם פסוק פון חליצה פארלאנגט זאלסט זיין א איש. אבער איין מינוט, ווען די מיידל איז א קטנה אפשר קען מען יא מאכן מיט זי חליצה? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ומקשינן אשה לאיש. היות אין די זעלבע פסוק שטייט אויך יבמתו, זאג איך כאילו, אזוי ווי ביי די איש, אזוי ווי ביי די מאן פארלאנגט זיך די חליצה זאל זיין דורך א איש, זאל זיין דורך א גדול, אזוי אויך ווען ס'קומט צו די קטנה, ווען ביי זי, דו ווילסט מאכן מיט זי חליצה? ניין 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 ניין, זי מוז זיין אזוי ווי דער איש, אזוי ווי ער מוז שוין זיין א גדול מוז זי אויכעט זיין א גדול. און פאר דעם זאלסטו וויסן, זאגט מען צו ר' מאיר, דער דין וואס דו האסט מיר געזאגט, אז סיי ביי א קטן אדער סיי ביי א קטנה איז נישט דא קיין דין חליצה, לכאו' דאס קען איך דיר אויסלערנען פונעם פסוק. און פונקטליך ווי אזוי איך לערן עס אויס מען האט יעצט מסביר געווען, אבער דאס איז א דאורייתא דאס איז דרבנן דאס קען מען שוין קלערן. אבער על כל פנים דאס פארשטיי איך ווי דו קומסט פון. חליצה קען איך נישט מאכן נישט ביי א קטנה אדער נישט ווען ער איז א קטן. אבער אלא מאי טעמא אין מייבמין, נאר אמאי דו האסט דאך נישט נאר געזאגט דעם דין, דו האסט מיר דאך אויך צוגעלייגט אז אויב דער ברודער דער וואס וויל מאכן יבום איז א קטן, אדער דער פרוי וואס זי איז נאך א קטנה קען מען נישט מאכן מיט זי יבום, ווי נעמסטו דעם דין? ווייל ביי יבום שטייט נישט דאס ווארט איש. איז אמר ליה האט אים געזאגט, קטן, איך האב א מורא'דיגע פראבלעם מיטן קטן, אז דער קטן וויל יעצט קומען מאכן יבום, האב איך א פראבלעם שמא ימצא סריס, קען זיין ער קען בכלל נישט האבן קיין קינדער, קען זיין ער איז א סריס, קטנה, שמא תמצא איילונית, קען זיין זי וועט זיין א איילונית, און אין ביידע פעלער קומט דאך אויס ונמצאו פוגם בערווה, און ממילא קען דאך זיין דא אז די גאנצע זאך איז irrelevant, ווייל דו ווילסט דא מאכן יבום, שכוח איך בין נאך א קטן, ער וועט ווערן גרויס, פאר אים שטעלט זיך אויס ער איז א סריס. איז די גאנצע געדאנק פון יבום איז דאך צו מאכן אויפשטעלן א שטוב פארן ברודער, נו אבער ער איז א סריס קען ער מיר גארנישט טון, זאגט ער מאי יעצט ווילסטו גיין מאכן יבום מיט אזא ספק, קענסטו נישט טון, ווייל קען זיך אויסשטעלן אז די גאנצע זאך איז געווען בעבירה ווייל ער קען בכלל נישט האבן קיין קינדער. די זעלבע זאך איז אויב זי איז נאך א קטנה, קען זיין זי איז א פרוי וואס זי קען נישט האבן קיין קינדער, און אויף איינמאל האט מען דא געמאכט מצות יבום וואס מיט א פרוי וואס קען נישט האבן קיין קינדער קען איך דאך נישט טון, און פאר דעם דארפסטו ווארטן ביז זיי ווערן גדולים, פארוואס ווייל די ווייטער חשש איז דא דא. דאס איז געווען שיטת ר' מאיר. אין אנדערע ווערטער אין קורצן זאגט מיר ר' מאיר זאלסטו וויסן, טאמער ער איז א קטן אדער זי איז א קטנה, נישט קיין מצוות יבום איז דא, און נישט קיין מצוות חליצה איז דא. חליצה האבן מיר געלערנט פונעם פסוק, יבום איך האב מורא פון די גזירה איך האב א שטיקל א פראבלעם דא פארדעם זאלסטו וויסן נישט דא קיין יבום. יעצט למעשה קומט יעצט א דעה חולקת, זאלסט וויסן ס'איז דא איינער וואס קריגט זיך מיט ר' מאיר, ווער איז דער וואס קריגט זיך מיט אים? ותניא, קטנה מתייבמת, א קטנה קען יא מאכן יבום, ביסט גערעכט אבער ואינה חולצת, חליצה נישט, אבער זאלסט וויסן יבום קען זי יא מאכן, ווער איז דאס? דברי ר' אליעזר. אויב איז איין מינוט, דו האסט מיר געוואלט פריער זאגן זאלסטו וויסן, ר' אליעזר מיט ר' מאיר זיי האלטן די זעלבע שיטה. וואס די זעלבע שיטה? רבי אליעזר איז גאר די דעה חולקת אויף רבי מאיר, און אויב אזוי ווי קענסטו מיר זאגן, די רבי האסט געוואלט אויפקומען מיט א מורא'דיגע פאטענט, דו ווייסט פארוואס א כהן קען נישט נעמען קיין קטנה, ווייל ער האלט ווי רבי מאיר, ווייל איך בין חושש צו די ווייסע חששות, און האסט צוגעלייגט אויך ווי רבי יהודה, אבער איין מינוט, ער קען בכלל נישט האלטן ווי רבי מאיר, דו זעסט דאך קלאר א ברייתא וואס רבי יהודה קריגט, וואס רבי אליעזר קריגט זיך מיט רבי מאיר, און מילא זאג מיר נישט רבי אז רבי אליעזר גייט בשיטת רבי מאיר ווען קלאר האב איך א ברייתא אז ער קריגט זיך מיט אים. און נאך מער ווי דאס, דו האסט דאך אויפגעבויט די גאנצע זאך געבויט אויף צוויי שיטות, איך האלט ווי רבי מאיר, so דאס האב איך שוין אפגעפרעגט ס'קען נישט זיין, און דו האסט מיר אויך געזאגט, נאכדעם איז אויך האלט ווי רבי יהודה, זאגט מיר דאס קען אויך נישט זיין, וואס איז כרבי יהודה, אז יעדע איילונית הייסט הייסט א זונה, מי סבר לה, האלט דען דאס רבי אליעזר? אויכעט נישט, פארוואס? והתניא, לאמיר ברענגען נאך א ברייתא. די ברייתא קומט דא מסביר זיין וואס מיינט א זונה, און אויף דעם זאגט מען די ברייתא עטליכע שיטות, זאגט די ברייתא אזוי, די ערשטע שיטה איז, זונה מיינט זונה כשמה דברי רבי אליעזר. רבי אליעזר זאגט זאלסטו וויסן אז זונה מיינט צו זאגן א פרוי וואס איז אשת איש, זי וואוינט מיט איר מאן, און יעצט איז זי געגאנגען צו א צווייטן, דאס מאכט א פרוי א זונה, נישט עפעס מער ווי דאס, נאר דאס. א פרוי וואס וואוינט מיט איר מאן און יעצט איז זי געגאנגען וואוינען מיט א צווייטן, דו באקומסט דעם טיטל פון זונה. דאס איז די ערשטע שיטה, שיטת רבי אליעזר. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט אונז די צווייטע שיטה און ער געהאלט זאלסטו וויסן קוק אהער. אוודאי די אלע עריות וואס שטייען אין די תורה, ווען איך זאל וואוינען מיט א מענטש וואס איך טאר נישט וואוינען מיט אים אוודאי דאס מאכט דיך צו א זונה. נאך מער ווי דאס זאגט ער זאלסטו וויסן זונה זו מופקרת. אפילו לאמיר זאגן זי איז א מיידל, און זי וואוינט סתם עפעס מיט פרעמדע מענטשן, ווי לאנג זי שלאפט ארום מיט פרעמדע מענטשן זאלסטו וויסן האט זי א טיטל פון א זונה. ווען ס'איז געווען איינמאל ס'איז געשעהן בטעות, כ'ווייס, בטעות, איינמאל האט זי געוואוינט מיט איינעם, נו, דאס מאכט דיך נאכנישט קיין זונה. אבער דו וואוינסט סתם, ביסט ביסט הפקר'דיג, דו וואוינסט מיט וועם דו ווילסט, דאס מאכט דיך א טיטל א זונה, חוץ פארשטייט זיך די וואס זענען ערוות פאר דיך אויכעט. דריטע שיטה איז ר' מתיא בן חרש אומר, ער זאגט איך בין אויך מסכים די חלק פון עריות יא דא בין איך מסכים, אבער איך וויל דיר צולייגן, זאלסטו וויסן אפילו הלך בעלה להשקותה, נישט נאר סתם עריות, נאר זאלסטו וויסן אפילו די אייגענע מאן קען אויך דיך מאכן צו א זונה, ווי אזוי? ווייל הלך בעלה להשקותה, לאמיר זאגן די מאן האט שוין חושד געווען אז זיין ווייב איז זיך מייחד מיט עפעס א מענטש, קיצור האט זי מקנא געווען, ס'איז למעשה דא עדים מיט אסור, זי האט זיך יא נאכאמאל איינגעשפארט מיט איינעם. זי באקומט א דין פון א ספק סוטה. וואס איז די עצה? מען נעמט זי ארויף צום בית המקדש, דארטן גייט מען זי צו געבן צו טרינקען די מים המרים, און שפעטער מיר זען וואס די מצב איז. יעצט מיר ווייסן דאך די הלכה איז, די מינוט וואס ער האט זי יעצט געזאגט, איך גיי דיך אויפנעמען, אין אנדערע ווערטער זאגט ער האט מורא פון זיין ווייב, יעצט מעג ער שוין מער נישט גיין וואוינען מיט זיין ווייב. יעצט וואס איז, הלך בעלה להשקותה, אויפן וועג גייען זיי ארויף צום בית המקדש, מען גייט זי משקה זיין די מים, יעצט ובעלה בדרך, באיסור גייט עס דער מאן וואוינען מיט זי, זאלסטו וויסן עשאה זונה, יעדעס מאל ווען א פרוי וואוינט מיט איינעם וואס זי טאר נישט, including די אייגענע מאן, זאלסטו וויסן דאס מאכט זי צו א זונה. און דאס איז א מורא'דיגע חידוש, נישט נאר סתם עריות, נאר אפילו די אייגענע מאן וואס באמת, זיי האבן די חתונה געהאט כדת משה וישראל, א קידושין דא געווען, ס'איז דיין מאן, יא זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט ר' מתיא בן חרש, דאס קען דיך אויך מאכן צו א זונה. די פערדע שיטה איז, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אונז, זונה, דו ווילסט וויסן וואס מיינט א זונה, נישט די אייגענע מאן, דאס איז שוין איבערטריבן, נאר וואס, זי איילונית. איילונית, דאס לייג איך יא אריין, און ווי מ'האט שוין פריער מסביר געווען, יא, זאלסטו וויסן א איילונית, זי קען דאך נישט האבן קיין קינדער, זאלסטו וויסן די פרוי דאס האט אויך א דין פון א זונה, ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט פונעם פסוק האט ער געלערנט, איך מוז קענען עפעס ברענגען מיט דעם, עס מוז ארויסקומען קענען עפעס ארויסקומען א תוצאה פון די בעילה וואס איז געווען, און דא דו ווייסט אזוי קלאר אז ס'קען גארנישט זיין, קיינמאל נישט קיין איין מצב נישט, זאלסטו וויסן דאס מאכט צו א זונה. נאך א שיטה, די פיפטע שיטה, וחכמים אומרים, זיי האבן געהאלטן, אין זונה אלא גיורת ומשוחררת ושנבעלה בעילת זנות, האבן געהאט די שיטה אין די משנה, זאלסטו וויסן אז דו ביסט א עבד, so ביסט א שפחה, מסתמא ביסטו געווארן מיט א עבד ערגעץ, אה ביסטו גיורת, מסתמא מיט אלס גויטע, ביסטו געווארן מיט אנדערע מענער, דאס מאכט דיך, און אויך די יעדער ושנבעלה בעילת זנות, יעדער איינער וואס וואוינט מיט בעילות פסולות וואס מ'טאר נישט וואוינען מיט זיי, אוודאי דאס מאכט דיך צו א זונה. און די לעצטע די לעצטע שיטה, רבי אלעזר אומר, רבי אלעזר זאגט אונז זאלסטו וויסן, אפילו, אוודאי ווען דו גייסט וואוינען מיט שאר עריות, אוודאי דאס אסור, נאר אפילו פנוי הבא שלא לשם אישות, עשאה זונה. זאלסטו וויסן, נישט פריער רבי עקיבא האט געזאגט אז איין ביאה וואס דו האסט געמאכט בטעות, ס'איז פיין, איך פארקוק דאס, ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן, יעדעס מאל, נאכאמאל, עריות אוודאי מאכט דיך צו א זונה, נאר מער ווי דאס, אפילו אויב מ'זאגט דו ביסט א פנויה, וואס דו גייסט וואוינען סתם מיט עפעס א בחור, וואס בעצם מוזטו זאגן קוק ס'נישט דא קיין איסור דא, איך בין א פנויה, ער איז א פנוי, זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, דא איז געווען א בעילה שלא לשם אישות, שלא לשם חתונה האבן, גלייך מאכט דיך צו די זונה, אפילו ביי די ערשטע מאל. האסט יעצט דא זעקס שיטות וואס בעצם זאגט מיר וואס מאכט דא צו א זונה. יעצט אז מען באמערקט גוט זעט מען דאך דא די ערשטע שיטה דאס איז געווען שיטת רבי אליעזר, און די פערדע שיטה דאס איז געווען שיטת רבי יהודה. און אויב אזוי זאגט די גמרא קוק אהער, זענען זיי די זעלבע? זאגט די גמרא אוודאי נישט. לאמיר נאכאמאל אדורכגיין. די ערשטע שיטה איז געווען אז רבי אליעזר האט געהאלטן, זונה כשמה, אין אנדערע ווערטער זי מוז זיין א אשת איש, נאר ווען זי איז א אשת איש, און יעצט וואוינט זי מיט א פרעמדע מאן, דאס מאכט זי צו א זונה. אלעס אנדערע, דאס מאכט זי נישט קיין זונה. שפעטער האט מען געהאט שיטת רבי יהודה, וואס ער האט דאך געהאלטן ניין, זאלסטו וויסן אפילו איילונית מאכט דיך צו א זונה. און ממילא זאגט די גמרא קוק אהער, אונז האבן פריער געוואלט זאגן, רבי אליעזר איז based אויף שיטת רבי מאיר, און אויך שיטת רבי יהודה, אז א איילונית מאכט דיך צו א זונה. דא זעסטו דאך קלאר, אין דער ברייתא האסטו געהאט שיטת רבי אליעזר וואס ער האט געהאלטן איין זאך, און שיטת רבי יהודה האט געהאלטן א צווייטע זאך אינגאנצן. און ס'איז קלאר אז רבי אליעזר האט נישט מסכים געווען צו שיטת רבי יהודה, אז א איילונית מאכט דיך צו א זונה. און ממילא פרעג איך דיר נאכאמאל רבה, מען האט דיך געבעטן זיי מעיין דעם דין, א כהן קען נישט נעמען קיין קטנה, פארוואס קען נישט נעמען קיין קטנה? האסטו מיר געזאגט זאלסטו וויסן, ער גייט בשיטת ר' מאיר, ער גייט בשיטת רבי יהודה, און פארדעם קומט אויס די תוצאה, אה, מען קען נישט נעמען קיין קטנה. ס'איז אבער נישט אמת. נישט אז ער האלט ווי ר' מאיר ווי איך האב דיר געוויזן פריער, נישט אז רבי אליעזר האלט ווי רבי יהודה וועלכע יעצט געוועזן, און ממילא די גאנצע זאך וואס דו האסט מיר דא געברענגט, ס'שטימט נישט, ס'קלאפט נישט, און פאר דעם לכאורה זעמיר דא צוריק צו square one. אונז האבן געהאט א דין פון רבי אליעזר, רבי אליעזר זאגט מיר זאלסטו וויסן, די כהן זאל נישט גיין חתונה האבן צו א קטנה. האב איך דיר געפרעגט פארוואס, ביסט מיר אויפגעקומען מיט א תירוץ וואס קלאפט נישט. לאמיר דיר יעצט נאכאמאל צוריק פרעגן, וואס איז די מהלך? פארוואס טאקע? ער זאגט מיר א אינטערעסאנטע דין, די כהן זאל נישט חתונה האבן מיט א קטנה, זיי מיר טאקע מסביר פארוואס. און אויף דעם זאגט די גמרא אלא אמר רב אדא בר אהבה, זאגט רב אדא בר אהבה, לאמיר פרובירן צו געבן א תירוץ. און ער זאגט אזוי, אוודאי דער כהן קען נישט חתונה האבן מיט א קטנה, אבער דו ווייסט פון וועלכע כהן מען רעדט דא, הכא בכהן גדול עסקינן, מען רעדט נישט סתם פון יעדער כהן, מען רעדט פון א כהן וואס ער איז כהן גדול, און ער וויל יעצט נעמען א קטנה זאלסטו וויסן, דאס קען ער נישט טון. ווייל לאמיר אויסרעכענען, ווייל אימת קני לה, ווען גייט דער כהן גדול, ער נעמט א קטנה, ווען גייט ער זי נעמען אלס ווייב, ווען וועט זי באמת'דיג זיין ווייב? לכי גדלה, ערשט ווען זי ווערט א גדולה, בשעת זי איז א קטנה, קען ער זי דאך נישט מקדש זיין, זי קען נישט מקבל זיין קידושין אלס קטנה, so ווען דער כהן גדול קומט יעצט, און ער נעמט די קטנה, באמת אין יעצטיגע מצב אלס קטנה, האט ער זי נישט גענומען, so ווען ער מאכט א בעילה מיט זי, האסט געמאכט א בעילה מיט א קטנה, אבער למעשה ווען עס קומט אויס לכי גדלה, שפעטער ווען זי וועט שוין ווערן א גדולה, איז זי נאך אלץ אונטער דעם כהן גדול, און דעמאלס באמת, ערשט דעמאלס ווערט געענדיגט דעם שידוך, ערשט דעמאלס געשעט דא די קידושין ווי די גמרא האט יעצט פארשטאנען הוה אמינא, אויב אזוי קומט דאך אויס בעילה היא. קומט דאך אויס, דו האסט דא א פרוי וואס דו האסט אליינס בועל געווען, און דו קומסט יעצט, אה, זי ביסט געווארן א גדולה, אבער זי איז שוין מער נישט קיין בתולה. און די תורה זאגט מיר דאך, כי אם בתולה מעמיו יקח, דער כהן גדול מוז נעמען א בתולה. און פאר דעם איין מינוט, ווי בכלל קען זיין אזא סארט פאל? און פאר דעם זאגט ער מיר זאלסטו וויסן, דאס איז געווען דער וועג וואס רב אדא בר אהבה האט געוואלט ברענגען, זאלסטו וויסן, דאס האט רבי אליעזר געמיינט. דו כהן גדול העסט נעמען א קטנה, האסטו א פראבלעם, די קידושין וועט נישט חל זיין, נאר ביז זי וועט ווערן א גדולה, אבער ביי די time זי איז א גדולה, היות זי האט זיך שוין געוואוינט מיט זי, איז זי דאך שוין מער נישט קיין בתולה. אויב זי איז שוין מער נישט קיין בתולה, האסטו אנוסת אדער מפותת עצמו, וואס דו נעמסט דא וואס אוודאי מען האט שוין געלערנט מען קען נישט נעמען. און פאר דעם זאגט די גמרא, זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן, כהן גדול, דו קענסט נישט נעמען קיין קטנה, ווייל דו האסט א טעכנישע פראבלעם, ביי די time זי וועט ווערן א גדולה איז זי שוין אויס בתולה, אויב אזוי איז זי נישט פאסנדיג פאר דיך. אזוי האט ער געוואלט יעצט פארענטפערן, דאס איז פשט אין שיטת רבי אליעזר. אבער אמר רבא זאגט רבא, מכלה לב, כאילו, איך געב ארויס מיין שכל, איך טראכט דא אדורך אביסל הויעך, כאילו, איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט דא בכלל. ווייל אי דקידשה אביה, אויב די טאטע פון די גדולה, א די טאטע פון די קטנה האט זי מקדש געווען, אויב אזוי ווייסטו דאך מההיא שעתא הוא דקני לה. איז די גאנצע פשעטל וואס דו האסט מיר געגעבן נישט אמת. ווייל ווען הייבט זיך אן די קידושין? אלס קטנה. די טאטע איז ביכולת צו קענען מקבל זיין קידושין פאר זיין טאכטער וואס איז א קטנה. און אויב אזוי איז דאס א געהעריגע קידושין, זי איז זיין ווייב די מינוט וואס ער האט געוואוינט מיט זי, די מינוט ס'איז געווען א חתונה, ווייל די טאטע האט מקבל געווען קידושין, איז דאס א געהעריגע ווייב. ווען זי וועט ווערן א גדולה איז זי שוין אויס בתולה. נו וועם שטערט עס? זי האט נישט קיין בתולים, נו וועם שטערט עס? יעדע פרוי איז אזוי. איינמאל איז געוואוינט מיט זי, עט זי אויס ווערן א בתולים. און ממילא זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. און פאר דעם, כ'פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. און נאך מער ווי דאס, אי דקידשה נפשה, אויב לאמיר זאגן זי האט זיך אליינס מקדש געווען, okay אבער הא רבי אליעזר היא, פרעג איך דיך, און פאר דעם זאגסטו מיר זאלסטו וויסן, זאגט יעצט רבי אליעזר אה די האסט זי האט זיך אליינס מקדש געווען, ביי די time זי וועט ווערן א גדולה האסטו א פראבלעם מיט זי, ווייל זי איז מער נישט קיין בתולה, זי האט נישט קיין בתולים. וואס? דאס איז נאר א פראבלעם וואס רבי אליעזר האט? ולא רבנן? רבנן האבן נישט דעם פראבלעם? זיי האבן דאך אויך די זעלבע פראבלעם. פון די לשון הגמרא איז געווען משמע, תני רבי אליעזר אומר, דאס איז שיטת רבי אליעזר זאלסטו וויסן, ווי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט, כהן גדול דו קענסט נישט נעמען קיין קטנה, ווייל ביי די time זי וועט ווערן א גדולה איז זי שוין האט זי שוין נישט קיין בתולים. פיין, חכמים זענען דאך אויך מסכים צו דעם. און וואס זאגסטו מתני רבי אליעזר אומר וואס איז משמע כאילו חכמים זענען זיך חולק, יעדער וועט מסכים זיין צו דעם. און אויב אזוי קען דאך נישט זיין דאס איז די דין וואס דו זאגסט מיר בשם רבי אליעזר וואס חכמים זענען זיך חולק, ווייל אוודאי זאלן זיך נישט חולק זיין אויף דעם. און פאר דעם זאגט רבא צו רב אדא בר אהבה, די תירוץ וואס דו האסט מיר דא געוואלט ברענגען, די תירוץ קלאפט נישט, עס שטימט נישט, מה נפשך אויב די טאטע האט זי מקדש געווען איז געווען א גוטע קידושין, אויב די טאטע האט זי טאקע נישט מקדש געווען זי האט זיך אליינס מקדש געווען, עט רבנן האבן די זעלבע פראבלעם וואס רבי אליעזר האט, און מילא זאג מיר נישט דאס איז שיטת רבי אליעזר, דאס איז די שיטה פון יעדעם איינעם, און מילא די תירוץ קלאפט אויך נישט. און פאר דעם זעמיר יעצט צוריק צו stage one. יעצט האמער רב לעזער, ער זאגט מיר א כהן קען נישט חתונה מיט א קטנה, איך בין שוין אינגאנצן צומישט, וועלכע כהן רעדט מען, כהן גדול, כהן קליין, א כהן הדיוט, פון וועם רעד איך דא, און וואס זאגט ער מיר דא, וואס איז די הלכה? און פון דעם זאגט די גמרא אלא אמר רבא, זאגט רבא, לאמיר יעצט ברענגען די ערשטע תירוץ וואס וועט טאקע ווערן accepted. לעולם מכהן הדיוט, מען רעדט דא טאקע פון א כהן הדיוט. און מען זאגט פאר דעם כהן הדיוט, גיי מיר נישט נעמען קיין קטנה, פארוואס? ווייל וחיישינן שמא תתפתה עליו, איך האב מורא, זי האט א קליין, זי איז דאך א קליין מיידל, זי איז נאך א קטנה, און זי איינרעדן אז זי קען וואוינען מיט א צווייטן, איז דאס זייער לייכט צו טון. און וואס האב איך יעצט מורא, מען וועט זי איינרעדן, גיי וואוין מיט א צווייטן, whatever, שפיל אונטער דיין מאן, און יעצט וואס איז געשען איז, זי האט וואוינען מיט א צווייטן. זאג איך פאר די כהן, נעם נישט א קטנה, ס'איז dangerous מיט זי, זיין קאפ איז נאכנישט אויפן פלאץ, זיי ווייסט נאכנישט וואס איז ריכטיג וואס איז פאלש, נעם נישט אזא קטנה, דו ווייסט נישט צו איינער וועט זי איבעררעדן און ס'וועט זיין פראבלעמען. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אי הכי ישראל נמי, נו דאס איז נישט קיין פראבלעם נאר unique צו א כהן, יעדער וואס נעמט א קטנה וועט האבן דעם פראבלעם, איז זאל איך זאגן פאר די ישראל אויכעט נעם נישט קיין קטנה? אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, פיתוי קטנה אונס הוא, פיתוי פון א קטנה איז דאך א אונס, ווייל מ'האט דאך דערמאנט זי ווייסט נישט, זי כאפט נישט, זי מיינט נישט דא לשם זנות, זי מיינט נישט לשם עבירה, מ'האט זי איינגערעדט האט זי געטון, און מילא ווערט זי אנגערופן צו א אונס, ואונס בישראל מישרא שרי, א אונס ביי א איד, דאס הייסט ביי נישט כהן, מעג ער צוריק נעמען זיין ווייב אויף אזא אופן, דער כהן טאר אבער נישט צוריק נעמען, און פאר דעם קומט אויס זאג איך פאר דער כהן, אז דו העסט נעמען א קטנה, מ'עט זי איינרעדן און זי גיין וואוינען מיט א צווייטן, היות דו ביסט א כהן, דו טארסט זי נישט צוריק נעמען, אפילו ס'איז געווען בטעות, אפילו ס'איז נישט געווען א אונס, איך ווייס, אבער דו טארסט נישט נעמען אזא פרוי. פאר די נארמאלע ישראל זאג איך יא, וואס נעם א קטנה, נעם א קטנה. מ'עט זי איבעררעדן, פיין, האט מען זי איבערגערעדט, זי מעג נאך אלץ צוריק קומען צו איר מאן. דא וואס זי קען נישט צוריק קומען צום כהן, זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן געטס אכטונג, די פרוי זאל נישט גיין חתונה האבן פארוואס? ווייל ער האט געהאלטן איך האב דא א פראבלעם ער וועט זי איבעררעדן, מען וועט זי איבעררעדן, ער וועט נישט קענען צוריק קומען, ער וועט זיין stuck, און פאר דעם זאלסטו וויסן, זאג איך פארן כהן, דו כהן טו דאס נישט. רב פפא אמר רב פפא ברענגט א צווייטן תירוץ, און ער זאגט, לעולם רעדט מען דא בכהן גדול. רבי אליעזר זאגט אונז זאלסטו וויסן, כהן גדול לעבן, דו זאלסט נישט חתונה האבן מיט א קטנה. פארוואס? זאגט ער אזוי, והאי תנא הוא דתניא, ווייל ער גייט לפי די תנא וואס מיר האבן געלערנט אין די ברייתא. זאגט ער אזוי, די תורה זאגט אונז בתולה. און אויף דעם וואלט איך עס פארשטאנען, אז די תורה פארלאנגט מיר איך זאל נעמען א בתולה, וואס מיינט דאס? יכול קטנה. וואלט איך געמיינט, okay, נעם א קטנה. בתולה, זי מוז נאך האבן איר בתולים, לאמיר נעמען א קטנה. און לאמיר דאס קלאר מאכן, ס'דא דריי stages. ווען זי ביז צו זי איז 12 יאר אלט ווערט זי אנגערופן א קטנה. שפעטער פאר די נעקסטע האלב יאר ווערט זי אנגערופן צו א נערה, און שפעטער ווערט זי אנגערופן א בוגרת. און אויף דעם זאגט ער קוק אהער, אז די תורה וואלט מיר נאר געזאגט בתולה, פון בתולה פארשטיי איך okay, יכול קטנה, וואלט געמיינט okay איך זאל נעמען א קטנה. אויף דעם זאגט ער ניין תלמוד לומר אשה, קטנה טויגט נישט. דארף זיין אשה, דארף זיין עלטער. זאגט מען אה, זאגסט מיר אשה, אויב אזוי אשה יכול בוגרת, וואס כ'קען אפילו נעמען א בוגרת אויכעט. ווייל למעשה האט זי נאך בתולים, אפשר נישט 100% פערפעקט, אבער זי האט נאך די בתולים. אויף דעם זאגט ער ניין, תלמוד לומר בתולה. פאר דעם זאגט מען תורה ניין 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 ניין, בתולה. הא כיצד? דאס הייסט, פון איין זייט זאג איך דיר זאלסטו וויסן בתולה. פון אנדערע זייט זאג איך דיר אשה, אבער אשה ווייס איך נישט ווי הויך, זאג איך דיר בתולה. so לאמיר דאס צוזאמלייגן, הא כיצד? יצתה מכלל קטנות, ולכלל בגרות לא באתה. איך דארף האבן איינער וואס איז ארויסגעגאנגען פון קטנות, זי איז אבער נאכנישט אריינגעגאנגען אין די מצב פון בגרות. אין אנדערע ווערטער, זי איז שוין אריבערגעגאנגען די 12, זי איז אבער נאכנישט אריינגעגאנגען די ערשטע האלבע יאר, ס'הייסט זי איז נאך אין די ערשטע האלבע יאר נאכדעם וואס זי איז געווארן 12. און אויב אזוי קומט אויס, ווערט זי אנגערופן א נערה, און דאס זאלסטו גיין נעמען. און פאר דעם זאגט מיר רבי אליעזר זאלסט וויסן, איך האלט ווי יענע תנא. איך האלט אז יא, דו מוזט גיין נעמען א נערה, און פאר דעם זאג איך פאר די כהן גדול, כהן גדול לעבן, דו גיב אכטונג וועם דו האסט חתונה, א קטנה קענסטו נישט נעמען. בוגרת אפגערעדט, וואס יא דו זאלסט נעמען, איז דאס אינמיטן, וואס דו דארפסט נעמען איז די נערה. חכמים זאגן ניין, מיר זענען זיך חולק אויף דעם. איך קען אויך נעמען א קטנה אויכעט. איי וואס לערנט מען פונעם ווארט אשה? האבן מיר שוין געלערנט, מען לערנט א צווייטע לימוד פון דעם, אז אויב איז זי געווען א כהן א כהן הדיוט, שפעטער למעשה האט זי גענומען א פרוי, לאמיר זאגן גענומען אן אלמנה, און שפעטער למעשה איז זי נתמנה געווארן צו כהן גדול, פיין קענסטו ווייטער גיין מיט די חתונה. זאגן חכמים דאס לערן איך פון אשה. און ממילא זאגן חכמים זאלסטו וויסן איך דרש'ן נאר די בתולה, בתולה זאגט מיר זאלסטו וויסן, נישט קיין בוגרת, אבער א קטנה אדער א נערה קענסטו יא זיין. און פון דעם רבי אליעזר איז דער וואס זאגט ניין זאלסטו וויסן איך האלט יא מוז זיין דווקא א נערה, זאג איך צום כהן גדול, דו געב אכטונג וועם דו האסט חתונה, ווייל דו מעגסט נאר חתונה האבן צו א נערה. רבי נחמן בר יצחק אמר געבט א ענליכן תירוץ און ער זאגט אויך די זעלבע געדאנק זאלסטו וויסן מ'רעדט דא צו א כהן גדול. און האי תנא הוא דתניא מ'גייט לפי די תנא פון יענע ברייתא וואס די ברייתא זאגט אונז בתולה אין בתולה אלא נערה זאלסטו וויסן ווען מ'רעדט פון א בתולה זאלסטו וויסן די תורה מיינט דיר צו זאגן זאלסטו וויסן דו מוזט גיין נעמען א נערה דאס איז די פרוי וואס דו דארפסט נעמען. וכן הוא אומר אזוי ברענגט אויך א פסוק והנערה טובת מראה מאוד בתולה. ברענגט דארטן די פסוק פון רבקה, ווען אליעזר האט געטראפן מיט רבקה שטייט דארט אין פסוק, והנערה טובת מראה מאוד בתולה, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, וועלכע פרוי דארף איך נעמען? ווען מען שטייט פסולה, ווען רעדט מען דא פון א נערה? זאגט ער די זעלבע זאך נאכאמאל זאלסטו וויסן, איך האלט דו דארפסט נעמען א נערה, און פאר דעם זאג איך דיר כהן גדול זאלסט אכטונג געבן, דו ווילסט חתונה האבן פיין, אבער גיי נישט נעמען קיין קטנה! פארוואס ווייל וועם דו דארפסט נעמען איז א נערה. און פאר דעם האב איך יעצט בעצם דא צוויי תירוצים וואס זענען בעצם זייער ענליך, נאר די לימוד פון ווי ווייס איך אז מען דארף נעמען א נערה, דאס איז אביסל אנדערש לפי די לעצטע צוויי תירוצים. די גמרא גייט יעצט צוריק וואס מען האט דערמאנט אויבן אז רבי אליעזר אומר, מען האט דערמאנט וואס מיינט א פרוי וואס איז א זונה, האבן געזאגט פני אז רבי אליעזר האט געזאגט אז פנוי הבא על הפנויה שלא לשם אישות עשאה זונה, זאלסטו וויסן די מינוט וואס איינער וואוינט מיט זיין מיט א פרוי יא ער איז א פנוי זי איז א פנויה, און בעצם וואלסטו געזאגט איז בכלל נישט דא קיין פראבלעמען דא, זאגט ער ניין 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 ס'איז דא א פראבלעם זאלסטו וויסן, ס'איז געווען שלא לשם אישות, זאגט רבי אלעזר, זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן, רבי אלעזר זאגט זאלסטו וויסן, מאכט אלעס קאלע, זאלסטו וויסן זי איז א זונה. און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רב עמרם, אין הלכה כרבי אלעזר, זאלסטו וויסן די הלכה נישט ווי אים, דאס מאכט זי נישט קיין זונה. און לכאו' דארף מען פארשטיין, פארוואס נעמסטו פונקט די שיטה און זאגסט מיר אז די הלכה איז נישט ווי דאס? האסטו געהאט זעקס שיטות, נעם אדורך יעדע שיטה, זאג ווי וועם די הלכה איז יא, וואס נעמסטו אויס רבי אלעזר און זאגסט מיר זאלסט וויסן, פנוי וואס וואוינט מיט א פנויה, דאס מאכט נישט קיין זונה. תירוץ איז, ווייל אונז האבן דאך שוין געהאט געלערנט פריער, אז מ'האט געהאט דארטן רבי יעקב בר אידי, וואס אונז האבן געזאגט דארטן, sorry רבי אליעזר בן יעקב האבן מיר דארטן געהאט, וואס אונז האבן געזאגט קב ונקי, וואס דארטן האבן מיר דאך גערעדט פון א פאל ווען איינער נעמט מפותת חברו אדער אנוסת חברו, האט רבי יעקב בר אידי, האט רבי אלעזר בן יעקב האט ער געהאלטן דארטן, זאלסטו וויסן, דאס קינד איז א חלל, האט מען געזאגט ווי קען זיין ס'איז א חלל, אה ווייל ער האלט ווי רבי אלעזר, און פארדעם האב איך געוואלט זאגן דא זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, די שיטת רבי אלעזר דאס איז נישט קיין ריכטיגע שיטה, זיין הסבר דארטן, דאס איז זיין א separate זאך פארוואס מען טאקע פסק'נט וועם, די גמרא האט שוין געענדיגט דארטן קשיא, אבער על כל פנים צו ארויסצוברענגען זאלסטו וויסן, פארלאז דיך נישט אז דאס איז די ריכטיגע שיטה, וועט די גמרא זאגן זאלסטו וויסן, קומט אויף איינמאל און זאגט, אין הלכה כרב אלעזר, הגם טאקע דארט איז געווען משמע לפי רבי אליעזר בן יעקב אז דאס איז געווען עפעס א מהלך, זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן הלכה נישט אזוי און פאר דעם דווקא אויף די שיטה ברענג איך עס ארויס, אבער אלע אנדערע שיטות איז נישט וויכטיג צו דערמאנען.